Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Чна нубатдин Девирар шикилра передача давам хъийизва. Ва къе чи суьгьбетчини я кьасумхуьруьнви Ягъибеков Ягъибег Рамазанович, ам чи районэгьлийриз чизвайвал, советрин девирда гзаф жуьреба-жуьре къуллугърал хьайи кас я. Алай вахтундани ада районда уьмуьрда физвай общественно важиблу крарик вичи пай кутазвай кас я. Сифте нубатда чна чи ихтилат башламишдалди Ягъибег Рамазановича вичи девирда янавай шикилрин са кьадар гъанва. Ибурал чун элячӀдалди чна Ягъибег Рамазановичакай хабар кьазва, адан биографиядин бязи къейдер, вучиз лагьайтӀа яш хьанвай кас я, уьмуьр акунвайди я, жуьреба-жуьре кӀвалахар авунва, консервный заводда, Арачалсуда чаз чир хьайила ва гьакӀ мадни. За чиз, Ягъибег Рамазанович, гьа идалай чун башламишин. За зи зегьметдин, амма, деятельность башламишайди 69 лагьай йисалай. КӀелна куьтягьна хтана Кьасумхуьруьн, СССР-дин 50 йисан тӀварунихъ галай консервный заводда. КӀвалахна за жуьреба-жуьре къуллугърал 80 лагьай йиса кьадалди. Комсомольско-молодёжный сменадин чӀехиди хьана зун, са вахтунда за комсомол секретардин везифаярни тамамарзава. 80 лагьай йисалди кӀвалахна за сменадин чӀехиди, ахпа начальник цех хьана. 80 лагьай йис куьтягь хьайи вахтунда райкомдин бюродин къарардин бинедаллаз Тагиров Ибадуллагь Гаджимирзоевича адалди тапшуругъдалди, адан тӀалабуналди зун Рычалский заводдиз рахкурна гьанин директорвилиз. Рычалский заводда кӀвалахна за вад йисан къене саки, 85 лагьай йисалди, а вахтунда Рычалский заводни куьтягьна за гъана эцигзава, гьана минералопровод хкана, Кьасумхуьрел цех ахъа хъувуна, гьана итар цаз башламишна. Вад йисан периодда акъудзавай Рычалский заводдин, Рычалский кьадар саки пуд сеферда артухарна, завод за райондин доска почётдиз, республикадин доска почётдиз акъатна. 85 лагьай йис куьтягь хьайила, 85 лагьай йисалай кьулухъди зун перевод авуна общественный питаниедин директорвилиз. Гьана кӀвалахна за 86 лагьай йисалай 2001 лагьай йиса кьадалди. 2001 лагьай йисан июндилай Низам Ниязович Бутаеван тӀалабунриз килигна, хуьруьн жемятдин тӀалабунриз килигна, Аламишинский совхоздиз, виликан совхоздиз ГУП лугьузва, государственное унитарное предприятие, Дагвинодик акатзава, гьам са бубат къайдада авачир, гьаниз рахкурна зун, гьана кӀвалахна за кӀуьд йисуз, та 2010 лагьай йиса кьадалди кӀвалахна за. Ахпа зун пенсиядиз фена. Куь биографияда гьар са куьне инал лагьай чкаяр, къейдер, вахтар, консервный завод, им чак лугьуз жеда кьилди са передачадиз авун кутугнавайди я, гьакӀни Рычалсуни чи райондин яржарка я алай, неинки са чи райондин, гьакӀ вири чи лезгийрин, Дагъустандин яржарка я Рычалсу завод. Куьне вад йисуз гьана директорвал авуна, за чиз, ахъайдай ихтилатар за чиз гзаф ава. ЯтӀани чна куьне гъанвай шикилриз фикир гуда, вучиз лагьайтӀа ина бязи кӀвалахдай моментарни авазва ва чи халкьар демонстрацияра, майский парадра иштиракна, гьахьтин куьне абур кӀватӀал гъана шикилрин. Гила чун гьа и куьне гъанвай шикилрал элячӀин. И шикилда вужар я чаз аквазвайбур? И шикилда чаз аквазвай трибунадихъ галайди Расулов Рамазан Расулович, кандидат экономических наук, лайихлу, зурба гьуьрмет авай, кьегьал хва тир лезгийрин руководитель тир, гьадан регьбервилик кваз, ну, можно лагьайтӀа жеда 14 сеферда, 12 сеферда СССР-дин, 14 сеферда РСФСР-дин гъиляй-гъилиз къведай ЦК партиядин, Совет министррин, ВЦСПС-дин, ЦК комсомолдин пайдахар къачунвайди я, премияр къачунвайди заводди. Кьасумхуьруьн консервный заводдин директор. Гьам директор я, инал за лагьана, кандидат наук я. Ада кӀвалах галайди язва главный инженер тир Шахмирзоев Сирожидин. Им янавайди 72 лагьай йисуз, ана министр атанвай Клименчук, пайдах вручатьиз. Союзный министр. Союзный министр, РСФСР-дин министр пищевой промышленности, гьам ракъурнава. Гьа, ибур Москвада атанвай дишегьлияр, ацукьнавай урус дишегьли има, им чи Кьасумхуьруьн консервный заводдин гьаятда янавай шикил я, пайдах вручатьдай юкъуз. Консервный заводдин виридалай хъсан йикъар тир заз чиз. Виридалай хъсан йикъар тир. Вири дуьньядиз машгьур завод тир. Им чаз аквазвайвал, куьн я, жегьилвайди я, гьа и трибунадихъ. Им гьадалай кьулухъди трибунадихъ заз гаф ганвайди как передовой яз, сменадин чӀехиди яз, комсомольско-молодёжный как передовой смена яз. Гьа, гьам заз гаф гана зун рахазвайди, им Ярагьмедов Жавагьир халу я, гьа вахтунда кӀвалахзавай куьгьне рабочий тир ам, передовик яз, имани язва Ферида, адан, Исрафилова. Ина атӀуз масабурни ацукьна, им гьа вахтунда раханвайди я. РикӀел алама куь тӀварар, 72 лагьай йисан шикил я, тӀварар куь хъсан алама. Вахт галаз кӀвалахнавайбур рикӀелай алатдач эхир. Иман гьа кӀвалахдин вахтар я. Иман цехда атана Межидов Абдул Рамазанович я, СтӀалдилай има, лабораториядивай лаборант тир. Зи сменда общественный, ветеранрин ама председатель. Совет старейшинадин председатель я, Абдул Рамазанович. Ахпа зун консервный заводдин зи сменадиз атана, за акъудзавай продукциядиз килигзавайди гьам. Ери гьихьтинди ятӀа. ПӀинияр я абур? Ибур пӀинияр я, ада тунвай. Компотар за вахтунда. Цех и консервный цехди, линиядал акъвазнавач. 72-й год я гьам. И нубатдин шикилдани чаз гьа. Имани ибур гьа гьана пӀинияр, муькуь вареньяр, компотар за вахтунда, гьабурукай ибурни чи передовой рабочияр я вири, им зи сменада кӀвалахзавай, им Якубханова Рабисат я. Имдан фамилия, адан герой я ЦӀийи хуьре авайди, адан Афганда кьенвай, фамилия Набиева я. Набиева дишегьли. Ибурни гьа чи рабочияр я, комсомолкаяр я. КӀвалахзавай. Куь вадеда жегьилрин комсомолрин бригададин. Комсомольско-молодёжный сменадин, сменадин. 200 кас квайди тир зи гъилик, гьабурукай 70 кас гьабур тир. Жегьилар тир. Йигъибег стха, ана чӀехи кархана тир консервный завод. Гьа вадеда гьикьван инсанри кӀвалахзавай, зи рикӀел алама, комсомолдин вахтунда гьа куьне лугьузвай комсомольско-молодёжный сменаяр, бригадаяр авай тир. Гьада сезондин вахтунда чаз на студентарни къвезвай, школьникарни къвезвай, агакьзавачир гьасилай продукция ам ийиз ма, переработкадиз ракъуриз, гьализ ма. Гьа вахтунда 1000-лай 1500 кьадар, 1500 кас гьакӀ кӀвалахзавай заводда. Сезондин вахтунда. А куьтягь хьайила 500 кас авай хъуьтӀуьн вахтунда. Гьа, атай инсанар абур къаткур гьиниз, абуруз тӀуьн гьикӀ гуз алакьзавай? Гьабур икӀ ава. Гьана чаз подсобное хозяйство ава гьана, Новомакарин кӀане, ма, НовокачидатӀа, значит. Гьа подсобное хозяйствода гьасилзавай тир абур помидорар, афнаяр, гьахьтин затӀ, дагълар мал къарагъзавай, малар авай, ферма авай, лапагар авай, чаз чи столовая, рабочий столовая. Гьа гьана ужуз къиметрай, кепекрай тӀуьнар гузвай тир. Бесплатно гузвай вахтар гзаф хьайиди я. Ахпа яшамиш жезвай гьабур, студентский городок авунвай. АтӀана, ма, ЦӀийи муькъуьн агъа патал, исятда ана кӀвалериз апарнавай чкаяр, ма, ам студентский городок тир, и помимо того, гьадалай гъейри, алатайла заводдани авазвай, гьа ксудай вад-ругуд чка, ама ава, помещенияр ава. Гьабур гьана ксузвай, физ хквезвай. Гила чаз аквазва демонстрацияяр, жуьреба-жуьре суварин мярекатар, ина аквазва пайдахар, портретар, инсанар гьикьван аватӀа, 92 лагьай йис. 79 лагьай йис. 79 лагьай, 9 мая, вири праздникриз Кьасумхуьруьн консервный заводдиз зурба ам къвезвай тир, демонстрация, коллектив. Вилик далдам-зуьрнедал азална, гвай пайдахарни гваз. Агьа, къвезвай вахт има. Ингье иналай има Абдуллагь-Кемар далдамчияр я, рагьметдиз фенвай, агъа стӀалвияр, зуьрнечияр гьабур тир, абур гьана гъизвай тир гьабур. Им Муса лугьузвайди пайдах гвайди, ина Ленинан ам кьунвайди, портрет кьунвайди, консервный заводдин передовик тир, имани язва Исрафилов Ферида пайдах гвайди, передовик. Исрафилов Русланбурун мама я ам, Исрафилов. Им язва Шагьмирзоев Сираждин, им язва Нурдинов Тажидин, Кавалер ордена Трудового Красного Знамени, гьадан юлдашдиз орден Ленина авайди. Нурдинов Муслимат. Консервный заводда Консервный заводда кӀвалахзавайбур я. Им язва гьа Шахмирзоев Сирожди. Ина атӀа чи коллектив я зурба. Ана ава, парадда авай инсанрик сквер гва, пайдахар, пайдахар, сквер гва, абур гва, политбюродин членри, Ленина, абуру. Шадвилер ава ма гьа вадеда? Шадвилер, шад тир валлагь, гьикӀ лагьайтӀа, советрин гьукумат гьайиф лугьузвайди за, советрин гьукуматди чун хьтинбурукай кӀелиз туна, инсанар авуна, чаз кӀвалахар гана. Гьа вахтунда жегьилриз кӀвалах авай тир, куьчеда авай касни авай тир. Исятда гьайиф хьи, кӀелна куьтягьна, кӀвалахар жагъин тийиз, юристар, экономистар лугьуз гзаф авазва, кӀвалах садазни авай туш, четинзавайди я. Бязибуру советрин девир ихьтин тир, тахьтин лугьузвайбуруз куь гафар акси я. Советрин девир сифте ихьтин лугьузвайбур са кьве совет власть чкай зални гьатна, ина гила гьайиф ялдай, яда а вахтунда икӀ рахазвайди, къе икӀ рахаз хьиз тӀарза кьадач ман. Яда советрин гьукуматдин хьиз къведай ам авай туш лугьузва. Им зун я, им атӀана ала Мирзали, Мирзали я, ам ими инал алай, яда редакторди. Има гьа передовик ам Ферида Исрафилова, им Агъа Шериф, Агъа Шериф я, вини стӀал я, передовикрик гузвай тир. Им гьа исятда майдан я ма Кьасумхуьруьн? Им Кьасумхуьруьн майдандал атанвай вахт ятӀа лугьузва, атана акъвазнавай. Амма гьакӀ ятӀа лугьузва. Гьа вахтунда шикилар, и пайдахар гузвайди передовикрик. Передовикрик. Инан гьахьтин са шикил Им акъуднавайди консервный заводдай рекье авай вахт я. Им консервный заводдин конторар я, скорее всего, по-моему. Гьана акъудна рекье аваз къвезвайди машина оформить ийизвай тир, машинадин вилик ина чаз ганвай переходящий знамяяр. ЦК-дин. Совет министров. СССР-дин, ЦК партиядин, Совмин СССР-дин, ВЦС, профсоюзрин и ЦК комсомолдин гъиляй-гъилиз къведай пайдахар я ибур. Има язва 72 лагьай йис, Набиев Рейзудин янавай шикил я. Рейсудин муаллимдин шикил я, хъсан шикил я. Янавай шикил я. Ибур вири килигна, ина далуда музыка квайди, далудив, зурнедал азална. Авай халкь аквазвани квез? Шадвал авай тир. Имани гьа зун комсомолдин, комсомол молодёжный сменадин чӀехиди тир, секретарь комсомол организации тир. Имани зун я ма, ине ЦК ВЛКСМ-дин ударник, 74-й год лагьана ама. Аман ганвайди. Ибурни вири Жабраилова я, ибурни муькуь Жабраиловар я, ибур вири чи передовой дишегьлияр я, сменайра кӀвалахнавай. Абурал, пайдахрал ва портретрал алай инсанар вужар я? Гьабур я политбюродин членар а вахтунда. Гьабур я член политбюро. Ибур Шелепин я, им Гейдар Алиевич я, гьа гьахьтинбур гьана авазва. Имани чун атанвайди я, акъвазнава ванинал анал, площадьдал. Атанвай чи коллектив, не коллектив аку, ударник коммунистического труда. Юкьвал алайди куьн я? Им юкьвал алайди зун я. Ибур атӀа далдамчи Абдуллакин, может быть, квез чидай тир жеда, агъа стӀал я. Гьа далдамчияр, зурнечияр гьана гъизвай тир, гьабур заводдин. Им Максим Магомедович я. Им Соня Измайловна я. Валлагь, за им Мейланов Алимет Алиметович я. Ине первый секретарь, гьа вахтунда заводдин ам тир гьам. Первый секретарь туш, ам, ну, райкомдин. Ва, секретарь тир, по-моему, райкомдин. Ахпа хьайиди адакай первый секретарь кӀелиз ракъурай кьван. Имани Соня тир, завотдел тир, Муса, ам Соня, по-моему, има язва Зейнаб, Зейнаб. Зейнаб тир, им кӀвалахзавай тир отделдин чӀехи тир, общий отделдин. Гьабур атана чал кьил чӀугваз закреплённый авай тир а вахтунда, парадрихъ аку, ответственный работникар закрепить ийизвай райкомди. Къайдада авай тун патахъай. Инал кьулухъ абур демонстрацияда авай инсанри анал кхьена, за 4 месяца выработать авуна кьадар 3190 агъзур банка. Шаркъунин банкаяр, консервный абуру. Производительность труда 104% выполнять авуна кхьенва. Гьабур, гьабур. Халкьар кӀвалахзава, халкьар кӀвалахзава. Иман гьа Ленина памятникдал янавайди я, инал сифтени-сифте заз тӀвар кьазва, рагьмет Гайбудуллагь Гаджимирзоевич Тагирован, первый секретарь Тагиров, юкьвал. Ахпа има язва Хамбалаев Игромудинан шикил. кӀвалах галайди. КӀвалах галайди, Максим Бурма, дахдин, главврачдин. Им язва чи гьуьрметлу Играмудин Гасанович. Им язва Рагьметуллагь Албина Мустафаевна. Им Фатимат Рашидовна. Им язва агъанвала, ам хьи, совхоздин директор вуч я? Исмаил Кадырович. Им язва рагьметдиз фейи Уруж Ярагьмедович, начальник милиции. Им рагьметдиз фейи, примерно, язва рагьметдиз Султан-Гьамид стха, Бабаев, сырзавод директор. Азим Шагьпазович. Азим Шагьпазович тир, им Батман Салманович тир, директор завода хьиз, им Гаджиханов тир, директор хьиз, ихьтин, амма рикӀел аламани? Им зун тир, им Максим Магомедович я, им ана райкомда кӀвалахзавай тир Габибуллаев, и Сави Мирзоевичан яран буба, участник Отечественной войны. Шикил я, 82 лагьай йисан 1 лагьай май. Гьа шикил я ма. Исторический шикилар я абур, вири анал. Сагърай, сагърай, Ягъибег Рамазанович, чна умудзава къенлай кьулухъни куь архивда, хизандин архивда ихьтин шикилар мад авайди, Рычал-Сидин тарихдикай, консервный заводдин тарихдикай чаз мад ихьтин рикӀел хкунар куьне хъийидайди. Хъийида, квез лазим герек атайтӀа зун. Лазим герек ава квез, чаз сагъвал хьана кӀанзава, кьурбанвал хьурай. Къуй веледрикай рикӀ архайин хьуй. Яшамишрай куьн. Сагърай, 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 мад агалкьунар хьуй. Чна куьн мад гуьзлемиш.